Hello, nyob zoo sawv ntxov dua na. Hnub no yog Monday, peb nyob hauv Fresno, California na. Ces tag kis no rov qab los kib nqaij noj dua. Tau peb hnub no tsis tau noj nqaij kib lawm, nqhis nqaij kib li na. Ces hnub no rov qab los kib nqaij noj tshais dua tag kis no. Cov no cov qhov kib rau hauv no. Ces cov tom no cov tsis tau kib na. Ces kuv yuav kib kom tas ib pliag kuv cov me nyuam los lawv thiaj tau noj thiab mas. Nej puas xis nqaij kib thiab os? Nqaij kib mas yog yam qab kawg nkaus li na, tab sis yog nej cov nyiam nyiam healthy nyiam yuag no ces tej zaum nej tsis nyiam noj na. Cov no yog nqaij kib no.